Molweni ndenamkela kweza se-TV ngesixhosa. Ugcina ubuza uvusi ke basekamereni yabo ba xa ecinga uNjengane noMfundo basayenza nalanto yabo. Uvusi uthe hayibo ngeke akaqondi uba basayenza kodwa kwabe sembuza uba ubuswa yintoni and akaqondi uba uyisa ngasi sibhanxa ngaloo ndlela yoba angaphinde ayenze loo nto ngoba last time bethetha lento wayibeka yacaca uba angaze aphinde ahlaze umama wakhe uzamfumana. Wabe sebuza kuba uyibuswa yintoni lento wena. Ugcina uthe akanabo ubungqina obupheleleyo kodwa ucinga uba basaqhubeka ngoba ubone uNomfundo enxibe lawa macici uNjengaye wayezosurprise ngawo uphetheni. Watsho ke uvusi uba kuyacaca kuba zange bayiyeke mos lento. Watsho ethi waze wasenza izidenge utata. Kusekuseni ke kwaNjengaye ugcina novusi noNjengaye basetafuleni bazotya basevwa ke nguNomfundo. Ofike ke wathi ke kusibalikhulu ndizokwenza i-deep cleaning estadi andazi noba ke uzosebenzisana namhlanje. Athi uNjengaye no hayi ungaqhubeka unezinye iplans yena namhlanje. Abe sebuza ke kuvusi nogcina uba ayikho na enye into abazoyidinga before ahambe. Yo wamhlafuna uvusi ethi hey si-right wena hayi ke aphoxeke ke uNomfundo kabuze uNjengaye uba hayibo kutheni wathetha kanje noNomfundo kwenzeke na ubona uba uzama ukunceda nje kuphela. Axolise ke ugcina ethi uvusi ustresswa izinto zomsebenzi. Abe sebulela kuNomfundo ngayo yonke into. Ahambe ke abashiye ke uNomfundo. Uvusi khange aphinde atsho nelimdaka okwemane bajonga qha and bajonge kakubi. Nomfundo uthe etshona leyo wabemthe entshonge lihlo wajika xa wajonga uyise kangathethe nto. Nanko kuNomfundo yaklina ke kwesistadi sakhona ke kuvele kungene uNjengaye athi makayeke yonke into ufuna bathethe into ebalulekileyo. Athi uThemba lamaqhawe udlala ibhola namhlanje so benifuna sihambe sobayi-2 siyombukela then after ibhola sibe sesiya ebeach siyozonwabisa nomntana wethu. Yo Nomfundo uthe njani ngoba kaloku ndiyasebenza apha. uNjengaye uthe ayilibaleleyo into masihambe sobona uba wenza njani zokwenza naqhinga. Wabeza bebuza nento yoba uphetheni ndizomthini wathi omnye no uzoboma wenza kanjani kodwa namhlanje ndifuna sibe soba siyifamily sibe sendawonye. Nomfundo ke wabe sevuya ke sithi yo kunini wayirhalela yonke lento yena uba yenzeke. So kumnandi ke apha kwesistadi kuzihugs kuyilonto kuyavuywa nje. Kodwa ke baphanse babhaqwa ngokuwenzeni ongene sekhwazi Nomfundo esithi ulambile ngicela awumenzele ukutya. So banedeal. Waphuma ke ethi yokwenzela umntana ukutya. Ugcina uncokola noPhetheni ke uPhetheni uyambalisela ngayo yonke ke lento kaSibongile uba ufike umlaxaza kanjani abazali wabasa kanjani eflatini kwaphoxeka kwathini. Ugcina kodwa umbuzile into ba so xa ucinga iphelile ngohlobo wathi omnye hayibo iphelile sozibaphinde ukwenza uphinde aqhubeka nalamntana. Wabe sithi ke ugcina njengoba ukwenza ihlanya kanganga uSibongile ucima ngamiyeka. uPhetheni uthe hayi uyathanda ke wena ukuzihlupha ngezinto. Ugcina uthe kodwa ke izindaba ezimnandi ezobanqinelana ke. uPhetheni uthe unethemba ke lo usokhabase uzobanika ke ile deal. Kungenjalo uzonyanzeleka badilize abasebenzi. Kuthe besancokola kwafika uNomfundo exolisa ngokubaphazamisa. Ucele uthatha i-afternoon off uya esikoleni somntana kune-meeting. Wavuma ke uPhetheni. So ugcina kwemthentsho ke emehlweni ke kangathethe into ke. Nango kugcina novusi bayajoga ke ngaselwandle ke. Kuthe kusenjalo xa begqiba ubaleka nje bephumla. Nanko uNjengaye udlala nonyana yakhe uhamba noNomfundo umane ejikeleza noNomfundo lokuphethwe necooler box nje kumnandi ifamily khange babelieve. Umbuzo ke bazothula nala lemfihlo ngoba khona omnye ke wathetha nomnye bagqibele ngokujongana nje emehlweni and uNjengaye akambonanga uvusi ehlangene noNomfundo lo. Kodwa ke uvusi endimaziyo asoza amyeke uNjengaye. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.